Diwrnod yn Kampala, bechgyn y stryd. Yng nghornel iard y rheilffordd cysga'r bechgyn mewn papur newydd llipa, fel anrhegion blêr i ddiwrnod arall. Yn gwingo yn y gwyll ar waelod hen wagen, a'u cefnau'n dost. Mwg o'r trenau ac olwynion a'r gledrau sy'n ei deffro. Stretio. Ogla chwys o gesail. Golchi ceg efo dŵr rhydlyd o danc injan stêm. Brysio gyda'r haul newydd at ruthr y farchnad. Gorymdaith lorïau'n troi'n dagfa draffig. Goleuadau coch, brecio'n swnllyd, bananas yn disgyn yn glewt o gefn lori. A'r bechgyn fel piod yn cipio'r trysor melys i'w gwerthu, gan gadw llygad barcud am yrwyr lori blin. Y cwsmeriaid prin. A gelynion y gyfraith. Weithiau, rhaid ffoi rhag yr heddlu, rhag cael eu curo, rhag cael eu carcharu dros dro, a bydd lliwiau'r farchnad yn blyrio i gyd wrth wibio bant fel wildebeest. A llwch y stryd yn diflannu dan draed. Wrth iddi nosi, gall y bechgyn bori'n ddiogel ar reis, matoc, neu cassava. Ac os bydd llond poced o elw'r dydd, gallent fwyta cig, a blas buddugoliaeth yn tynnu dŵr o'r dannedd. A chyn cysgu, rhaid lapio'i hunain eto. Fel anrhegion i'w postio. At yfory.